Гьали гелейик, къардашлар, просто четыре единицага. 1111-нчи гьадис. 1111. Арив тынглагъыз бу гьадисге. Булай номерлер багьасы бола бек. عن عائشة رضي الله عنها قالت, Айшат айта анабыз, оьзюгер Аллагь рази болсун: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى ركعتي الفجر اضطجع على شقه الأيمن. Лап арив ери бу. Къарагъыз. Эки ракаат суннатны, гьали шу биз айтагъан намаз бар эди чи, алдагъы гьадислерде. Шо намазны къылып битген сонг, Пайхаммар كان деди, ай, даимни, почти гьар заман кёп этеген ишинде, اضطجع, эртен намаз болма аз заман къалгъан. Аз заман къалгъанда эки ракаат намаз да къылды. Лап ювукъ болгъанда чы намаз къылмагъа. Намаз чакъырып, намаз къылма аз заман къалгъан заманда шо эки ракаат суннатны къылгъан сонг, онг ягъындан ята эди дей. Муна арив ери о эсе. Ятмакъ яхшы зат чы. Онг ягъындан. Суннатмы ятмагъа шолай? Ятамысан шолай? Яшавум гетген. Межитде ятамысан? Уьйде. Бу уьйде ятгъаны о яхшы. А бу буса айрыча суннат. Эки ракаат намаз къылгъан сонг, муну ким буса да юрютюп болмай. Бир адамда бир простойлукъ болмаса, адамлар айып эте, адамлар не айта, уьюнде юхлама тёшеги ёкъму бу адамны деп айтамы деп, адамны юрегине къайры халкъ сёйлейген затгъа агьамиятын бермеген эте шу гьадисин юрютсенг. Неге? Сен гьали шу ерде Пайхаммарны суннатын алгъа салып турасан. Межитдемисен, къылдынг эки ракаат намаз, шу онг якъгъа багъып шулай таяндынг. Ону юрютмей алимлер де, ону юрютмей устазлар да, ону юрютегенлер Пайхаммар да юрютген, асгьабалар да юрютген. Гьали баягъы халкъ, адамлар не айта магъа деген зат бар чы. Неге шолайдыр? Неге тюгюл эсе, юрютегенлер аз болгъан саялы. Эгер биз алимлерибизни де, охугъанларыбызны да гёре болгъан бусакъ, шолай ятып, шу суннатны юрюте туруп, биз де юрютежек. Аякъларын узатып. Аз чы дагъы. Да? Эртен намазда 20 минут ятып уянчыкъ, аз да болмай. О, онда 20 минут ятсанг зат тюгюл, 2 минут ятсанг да, 1 минут ятсанг да, шу Пайхаммарны суннаты. Гьали алимлер маъна бере огъар. Гьар янгы гюн бар чы, янгы гюн, о сагъа янгыдан шанс дей. Аллагьу Таала яшамагъа берген сагъа янгы гюн дей. Адамлар день рождениясы болса сююне. Ай, бирдагъы бир йылгъа Аллагь магъа оьмюр берди деген зат, ягъни герти кюйде сююнмек маънасы. Шолай болма герек тюз кюйде. Ашап-ичип, гьарам затлагъа оьтгерме тарыкъ тюгюл. Аллагьгъа макътав этип, шюкюр этме герек, бирдагъы бир йыл оьмюр берди. Гьали муна сагъа бирдагъы бир гюн берди Аллагьу Таала. Янгы гюн, сен оьлмей айыкъдынг. Гьар гече Аллагьу Таала айтып тура Къуран аятда, оьлтюре дей адамны. Биревлени къайтарып тиргизе дей, ай, оьлмеген, заманы гелмегенлер кёбюсю адам тура, бир-бир адамлар ятгъанда оьлюп къала, дюр чю. Шонда дей, сен ятып, онг ягъынгдан, Ибрагьим агъай, онг ягъынгдан ятып, шу къабурунгну гёз алдынга алмакъ мурат дей, алимлер айта шону. Гьар гюн, муна янгы гюн, бугюн де, алгьамдулиллагь, мен савман, биревлер къабурда деп, шу гёз алдынга алып, гёрюп турабыз, жагьиллер де гете, уллулар да гете, сорамай. Шу онг ягъына ятып, шу оьлюмню эсине алмакъ дей аз заман шу ерде. Юхламагъа тёшеги уьйде бар буса да, отдых этмеге, тоюп болмайгъан къалгъан юхусун тойдурмакъ учун тюгюл о ерде. 20 минут аз дейсен. 20 минут аз отдыхгъа юхлайгъан болдукъ дей. Ай, шу ерде оьлюм фикрин алмагъа дей. Таянып аз заман, ла гьавла ва ла къуввата илла. Муна шулай яп-янгыз къалажакъман. Бары да халкъ къарап къалажакъ магъа. Бирев де бир зат да этмежек. Аллагьны алдына баражакъман. Муна гелди янгы гюн. Тангала да шулай. Шу оьлюмден сен сав гелдинг деп, гьа, алгьамдулиллагь. Гьали де бар мени возможностум. Гьали де заманым бар деп туруп, эртен намаз да къыласан. Гёремисен? Ону олай бек терен маънасы бар. О саялы алдынгъы имамлар, алдынгъы алимлер, уллулар да къарасагъыз, ахтарып ону юрюте болгъан. Аста-аста евро, евро, евро деп айта туруп, шу бар зат. Гьали мунда мачитде къурулгъан вакъти гюн чыкъгъынча эртен намазда тура эди. Да, о да, ону гьакъындан да гележек дагъы да, намаздан сонг оланы. Гёрдюгюз чю маънасы, бошуна тюгюл экен. Ятгъанда аякъларын узатып ятма тарыкъмы, или къысгъартып узатса яраймы? Аякълары узун буса узата. Къысгъа буса ярай, узун буса да. Аякълары узун буса къысмакъ сюйме герек. Къысгъа буса ярай, узатмаса да, оьзю гёрюнмей. Бек узун буса аякълары. Гьа. Гёрсетейик, Темирхан агъа. Бакъдыра шону гёрсетейик. Гьа? Гьа? Несе, адам яни не ята шу? Яталы, онг ягъында яталы. Шулай этип, اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل ومحمد صلى الله عليه وسلم деп уьч керен шону охуп. اللهم يا بحرمة حسن وحسين, шону охуп. Ятма деп юрегиме геле, ятмай. Уяла къаласан. Адам ана шу эки де болар. Болмай шу положение токътай. Мекенли башдан гете тура шу. Яхшы ёкъ шу. Шунда ятмаса да ятма ери ёкъ шунда деп ойлашасан. Гёрдюнгмю? Маъна айтып къоя экен де. Гёрдюнгмю? Сен оьлген заманда как раз шо ятагъанда ойлаш. Адамлар не айтагъанны тарыкъ тюгюл сагъа. Сен этеген Аллагь учун этеген затны этме герексен. Гьали яталы шу суннат кюйде, гёрсетме уялма хотя бы. Она гьана, муна къара, гёрдюнгмю, къолун шулай салып, гёремисен? Ташланып ятсын деген зат тюгюл. Муна шулай ятып аз заман. Муна къара, муна гьали ойлашыгъыз, муна шу Темирхан ятып гёрдюк шулай. Барыбыз да, бары да намазларда ятмай чы о. Эртен намаздан сонг. Адамлар аз бола, онча уялмаса да ярай. Эки адам бола. Гёрдюнгмю? Кёп болса да, аз болса да, муна ятды. Гьеч эс зат бармы? Ёкъ, гьали шу затны этсе, башгъалар бар. Соражакъ, неге ятдынг? Шу ятгъанны сорагъан заманда Темирхан гьажи айтса, валлагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шулай ята эди деп айтса, вагь, шу суннатмы? Неге суннат? Неге суннат? Шулай, шулай имамлар, алимлер де айтгъан. Муна шулай ятып, къабурда ятып, къабурда да шу онг ягъына сала, оьлюмню де гёз алдына алмакъ. Валлагь, этип къарасакъ, шону асарын барыбыз да, баракатын гёрежекбиз. Неге гьар гюн «أكثروا من ذكر هاذم اللذات», сиз кёп эсгеригиз леззетлени сындырагъан затны деген. Ай недир? Оьлюмню деген. Оьлюмню сен эртен, гьар гюн эртен тургъанда оьлюмню гёз алдынга туруп, салып турсанг, шо гюн гьалинг нечик болажакъ сени? Эртен тургъандокъ сен ойлашмажакъсан, ондан ону этме тарыкъман, тюкенгенден муну сатмам, муна клиентим бар, телефонум, о затым, бу затым деп. Акъчаны ойлаш, биринчи затынг эртен намаз башлагъынча сен оьлюмню гёз алдынга ал деп. Шогъар гёре бар затынг. Бу ичинде де ятып турагъан экенбиз гьали. Я, о алда намаз этмеген суннат болажакъ тамдагъы айында. Баягъы суннат айында ону этип, алда ятмагъансан, я, аркъа чыгъып ят деп. Сен, сагъа айтажакъ, ят деп, Ибрагьим агъа айтагъан кюйде, 20 минут ятамысан бу ерде. Жавап бир шей этип. Сен шей, 1 минут, 30 секунд ятып тургъангъа сагъа сёйлеме успеть этмежек башгъалар. Англажакъ сен гертиден де суннатны юрютегенинг, отдыхгъа ятмагъанынг шонда. Англашылды. Уьйде ятып гелип къалсам, олай да ярай. Сен намаз чакъыргъан сонг барагъанымысан? Намаз чакъыргъынча барсанг, ону межитде этме герек. Уьйде ятсанг, юхлайсан сен. Юхлайгъан. Адамлар айтагъан затгъа юрюмей саламыш. Тангала юрютеген межитингден сорагъан адамгъа да айтарсан. Алдагъы гюн Мамматаны мен тургъузуп гетип къалгъан эдим, духовкадан уьйде гелмей. Барды, йиберемен. Янгыдан къаршылай. Шо эртен намазгъа баргъайлы, шо гелип къалды. Къарсы барып тургъузуп гелди. Гёрдюнгмю? Оьзю неге о сен къолунг салгъан кюйде онг ягъындан шулай ятмакъ негедир? Муна къолунгну шулай салсанг, бек юхугъа батмайсан. Къолунг шу тура деп, шулай къантып турма рагьат бола. Нечик бола билесен? На старте. Шу этип чапмайлыгъы да бар чы. Шону йимик сен шу стартда сакълай шу. Бу гетсе, шей, турмагъа къыйын. Неге? Занкъгъа тюшген сонг чыкъма герек башынг. Англадынгмы? О саялы къолунгну шулай салып таянмакъ суннат айрыча.